Tukuna, tukuna. Tukuna. Au sa sava. Ra taro eso. Ra taro eso. Se ko cei li. Haleluya. Tukuna. Au sa sava. I am redeemed, I am redeemed, Lord. I am redeemed, Lord. I'm bought with a price. Hallelujah. And Jesus has changed my whole life. If anybody asks you, if anybody asks you, just who I am, just tell them, just tell them, just tell them. Hallelujah. I am redeemed. If anybody asks you, oh, yes. If anybody asks you, yes, Lord, just who I am, just tell them, just tell them, Lord, I am redeemed. Era taro eso. Era taro eso. Se ko cei li o tukuna, tukuna. Au sa sava. Hallelujah. Hallelujah. Vei kemuni ko ita sa yaco kina. Veivakabulai vei keimami edaidai. We stand on your word, we stand on your promise. We are healed, we are blessed. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Au vinakata meu kaya vei kemuni edaidai. Na kaukauwa ni Kalou. Tu cake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. The power of the Lord is present in the house. This power of the Lord is here to bless. This power is here to heal. This power is here to set you free. This power is for your power to empower you, to strengthen you. The power of God is available. Release your power, release your faith on Jesus right now. Hallelujah. Touch God. Touch the glory. Touch the anointing. And be free and be blessed. Hallelujah. By the Lord Jesus Christ when we observe communion today. Kaya vei keda na iVola Tabu, ni o a rogoca mai vua na Turaga. Hallelujah. Na ka au sa tukuna oqo vei kemudou. Hallelujah. Ena yakavi sa vakarau soli yani kina ko koya. Ni sa taura na madrai, ka dovia, ka vakavinavinakataka, ka kaya, qo na yagoqu sa soli ka dovi ena vukumudou. Dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo ni sa oti na ivakayakavi. Sa taura na bilo ka kaya, qo na bilo, qo na noqu dra sa liviraki ena vukumudou, na bilo ni veiyalayalati vou. Dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Au kerea meda na vakaitavi taucoko. Kania na madrai, gunuva na bilo. Vakananuma na Turaga qai vakavinavinakataki koya. Me rogoca na Turaga na nomu vakavinavinakataki koya ena veika taucoko e vakayacora mai vei iko. Ke o tauvimate tiko, au kaya vei iko, e tiko na tikina me nomu ena yakavi ni siga nidai. Na mawe ni kena kuita ko sa vakabulai kina edaidai. A sa vakadravudravuataki mo vutuniyau. Au kaya vei kemuni, ko ni sa vutuniyau. Hallelujah. Ena nona veivakavutuniyautaki na Turaga ko Jisu edaidai. Amen. Eat and drink and bless the Lord. Hallelujah. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Amen. Vakatusa ni o sa vakalougatataki. Just confess that you are blessed. Jesus, I am blessed. My family is blessed. The church, New Hope Worldwide, is blessed. The viewers that are tuning in, they are blessed. We release your blessing upon them. We release your power upon them. I release the power of God, the power to heal, the power to anoint, the power to set free. Hallelujah. The power to empower. Amen. Vakavinavinakataka na Turaga. Turaga na neimami Kalou, keimami vakarokorokotaki kemuni nikua. Vinaka vakalevu na veika vivinaka ko ni vakayacora vei keimami. Mai na siga na neimami Kalou, keimami vakabauti kemuni matua kina. Me yacova mai na siga vinaka nikua. Nikua keimami duru i matamuni, keimami vakananuma Turaga na nomuni vosa ni yalayala. Keimami vakananuma Turaga na dina, na mana, na kaukauwa ni nomuni vosa. Sega walega ni kemuni na vosoti keimami. Sega walega ni kemuni na bokoca na neimami valavala ca. Sega walega ni kemuni na gole cava na neimami caka cala. Turaga, o kemuni na liutaki keimami. O kemuni na vakaukauwataki keimami. O kemuni na vakatudeitaki keimami. O kemuni na neimami Kalou, o ni na vakasinaiti keimami. O ni na lako voli vata kei keimami ena veigauna kece. Nikua Turaga na neimami vakabauti kemuni na neimami Kalou. E dei na yaloi keimami e matamuni. Ni veiyalayala kece ko ni a yalataka vei keimami. Turaga, ni kemuni na vakayacora vakaidina. Me vaka na dina ni nomuni vosa. Me vaka na levu ni nomuni lomani keimami. Ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu.